Waw, yli gegin ar fi heddiw. Ond yn unll arall yn gallu dod yn Aber Falls, ti 'di roid enw i'r Ddistyllfa, a rhaid i cael joch bach neu'n cychwyn rhaid. O, yes! Yli lliw ar hwnna. Waw, be gyd i well. A ta be, oedd y caws Teifi na mynd mor dda fo'r wisgi yma. Dwi wedi ordro Olwyn. Oli ar hwn. 15 kilos. Caws Teifi di eidio'n bron i 4 blwyddyn. Iawn ta, Cacio Pepe amdani. Pasta ffres i cychwyn. Mae'n rili hawdd i wneud. Blawd 0-0. A jyst wneud atha wel bach yn y canol. Mor syml i wneud. Iawn ta. Rolio sleeves yn y. A fama drwy ryw 1/2 kilo o blawd. So am bob 100 gram o blawd, ti isio 1 wy. So nawn ni trio hwn efo 5 wy. Just dechrau off efo fforc a wedyn dilo mewn a ddeith y do at ei gilydd. Chydig o nidio tan mae o fatha Play-Doh na ddech chi chwarae fo fatha kid a lapio fo mewn cling film. Sorted. Iawn tat, barod am hwn. Nath o cymryd ages i fi carfio'r top ma off neithiwr. Oli ar yna. Oli ar y salt crystals ma'r y lliad. O, ta be, ti'n mynd am di Sbaen, ti'n mynd am di Ffrainc, ti'n mynd am di Italy, di mwy am y cawsys sgora yn y byd, iawn, da ni yn Cymru yn cynnyrchu rhai o'r cawsys sgora yn y byd, rhaid fi cael blas yn o, ia. A be dwi'n lyfio am y caws yma, ia, ti'n gallu cael siads bach tenna fel yma. A mae jyst yn toddi ar tafod chdi, ia. So ni'n gallu aros yma trwy dydd yn pigo'r Olwyn caws yma a bita fo, ia, ond dim hynna pan o'n isio Olwyn, iawn. Dwi'n di iwsio hwn fatha bowlan, a dwi'n gwybod ddech chi'n meddwl, Chris, ti'n iwsio Olwyn o caws fatha bowlan, ond randa hwn di'r bowlan mwyaf off the hook, caws-on-caws action gyd i. So, i gychwyn, dwi'n rhoi dŵr ar y tân. A wan bod y do ma di chilio am chydig, mae'n amser wneud y pasta. Dwi jyst yn gwasgu fel lawr chydig gynta, cyn roi o trwy'r teclyn ma. Ac efo pasta ffres fel hwn, dim ond anna rhyw 3 munud yn y dŵr. A just cyn i chdi feddwl, o'n i methu mynd â pethau mwy next level. Dwi'n llawn sosban bach o'r sample o'r Wisgi next level Aber Falls, blow touch. Flambe amdani. A wedyn, flambe fewn i'r caws. Yes! Lle mae llwy fi? O, di turbo charger. A straight fewn efo'r pasta. O, mae yna noodles hir hynna. A beth sy'n pwysig rwan ydy defnyddio y dŵr starchy na o'r pasta. Mae hwnna'n di toddi y caws yma a wneud sos really cool. A bron iawn i mi amhofio rhywbeth really pwysig. Peppercorns. Just cael ei cyfa a crysio nhw dy hyn. Ti'n cael mwy o fruitiness. A ti'n wedi just crafu'r Olwyn yn gwylod. Gyd yn helpu'r sos. O, mae hwnna'n barod. Lle mae'r whisky? Iawn, met. Iawn. Iechyd da. Mae'r caws na mor intense efo'r umami a'r salt crystals yna, ond ti'n rhoi bach o pasta, wneud y multiplication efo'r dŵr, y starch, ia. Mae'r caws na'n melio allan, ti'n cael dy hitio wedyn, efo just notes bach o'r whisky na ti'n ei flambeo. Hwna'n stunning dish, ia.